Tere kõigile, head vaatajad! Eesti eest nädala uudised 117. saade. Vaatame, mis lõppenud nädal kõige olulisem oli. President Trump. Iraani juhid helistasid mulle eile ja ütlesid, et tahavad tuumarelva üle läbirääkimisi pidada. Me võime nendega kohtuda, aga võib-olla peame tegutsema juba enne seda. Täna näitasid mitmes Iraani linnas massilised valitsusmeelsed meeleavaldused toetust Iraani režiimile. Iraan teatas äsja suure Starlinki saadetise arestimisest. Alates 2025. aasta juunist on Starlinki omamine Iraanis olnud spionaažiseaduste objektiks. Me oleme tunnistajaks Iraani režiimi viimastele päevadele, jätkab Saksamaa kantsler Merz unistamist võõral maal toimunud riigipöördest. Sel nädalal avaldatud märkuses ütlesid Deutsche Banki analüütikud eesotsas Edison Yuga, et ülemaailmne auto- ja liikuvustööstus siseneb pöördelisse ülemineku aastasse, kusjuures 2026. aasta kujuneb pärast Las Vegases toimunud CES-i tehnoloogiakonverentsi oluliseks pöördepunktiks nii autonoomse sõidu kui ka humanoidrobotite jaoks. Käisime eelmisel nädalal Las Vegases CES-il ja tundsime märkimisväärset entusiasmi ja asjakohasuse hüpet, kirjutasid analüütikud. Sõidukite autonoomsus pluss robottakso ja ka lisaks tarbija L4 ja mis kõige tähelepanuväärsem, humanoidid olid messil kesksel kohal, illustreerides tehisintellekti levikut füüsilisse maailma. Nad ütlesid, et eeldavad isejuhtivate sõidukite liikumist pilootprogrammidest edasi täiemahulisse kommertskasutusse, samal ajal kui humanoidrobotid liiguvad uurimislaboritest varajase reaalse kasutuse juurde. Üldiselt ennustame, et 2026. aasta on aasta, mil isejuhtivad autod liiguvad üha enam testimisest, valideerimisest, skaleerimisele ja humanoidid liiguvad laborikatsetest väikestele rakendustele. Iraanlased voolavad Teheranisse Valjasri väljakule, et leinata hiljutise USA ja Iisraeli toetatud terroristliku ülestõusu julgeolekujõudude märtreid. Kõik need tavalised inimesed on külma ilmaga välja tulnud, et toetada Iraani Islamivabariiki. Kaitseminister Pete Hegseth ütleb, et Elon Muski tehisintellekti vestlusrobot Grok liitub Google'i genereeriva tehisintellekti mootoriga ja hakkab Pentagoni võrgus tegutsema. Muide, nagu me algusest peale ütlesime, oligi Doge'i tegelik eesmärk. Reza Pahlavi on muutunud üha meeleheitlikumaks, avaldades 4-minutilise video X-is, millest ta räägib oma poliitikast, kui ta Iraanis võimule tuleks. Pahlavi sõnul normaliseeruksid tema juhtimisel suhted Ameerikaga ja Iraan tunnustaks kohe Iisraeli riiki, liitudes Abrahami lepingutega. Aegvõttevideod näitavad Teheranis tohutut rahva hulka, kes osaleb riigis toimunud välismaalt toetatud rahutustes elu kaotanute matusrongkäigul. Porsche AG aktsiad Saksamaal on teel oma järseima iganädalase languse poole alates kauplemise algusest 2022. aasta lõpus, pärast seda, kui 911 tootja teatas, et sõidukite müük 2025. müügiaastal langes 16 aasta madalaimale tasemele. 911 tootja teatas varem, et tarnis 2025. aastal klientidele üle maailma 279 449 sõidukit, mis on 10% vähem kui 2024. aasta 310 718 sõidukit. See tähistas suurimat tarnete aastast langust pärast 2009. aasta finantskriisi, mis raputas ülemaailmseid turge ja kahjustas tarbijate meeleolu. Ning Suurbritannia on Prantsusmaa ja Itaaliaga lahku läinud küsimuses, kas Euroopa peaks taas alustama otsekõnelusi Venemaa presidendi Vladimir Putiniga ning välisminister Jette Cooper hoiatas, et Moskva pole rahu vastu usutavat huvi üles näidanud. Saate lõppu siis veel sellised lühiteated, et seoses plaanitavate sõdade ja muude selliste, otseselt öeldes jaburustega on kulla ja hõbeda hind järjest enam üles tõusnud, seda ühelt poolt, aga teiselt poolt me näeme ka seda, et ka hõbe teeb järjest suuremaid hüppeid ja prognoositakse, et 2 aasta pärast on hõbeda unts vähemasti $1500 kandis, mis sealt aga edasi saab, eks seal võib oodata juba teatavat stabiliseerumist, aga ajad on turbulentsed.
ning loomulikult me ei saa mööda ka vaadata sellest, mis seondub Gröönimaaga. Nimelt, kuna nüüd Trump on kinnitanud ametlikult, et Gröönimaa võetakse üle, siis need riigid, kes on sellele eitava hinnangu andnud, Taani, Soome ja mitmed teised riigid, siis tagajärjeks on see, et tariifid tõusevad 10% 1. veebruarist ja kuni pole kokkulepet saavutatud, senikaua võib tõusta 1. juunist lausa 25%-ni. Seni on huvitav, et Eestit pole veel seal nimekirjas, aga küllap ka nende aeg tuleb või siis on Eestil juba mingisugune teine saatus ette nähtud. Aitäh kõigil, kes te meie saadet vaatasite, saate meid ka edasi toetada. Kohtume järgmisel nädalal, 25. jaanuaril.